verið á felginu 100 mæli. Án til því. Það verið alveg á felginu 100. Viðbúnar! Ég er bara... Ása! Kjörðu stelst með! Ég veit bara, ég þarf bara að nokkra... Ókvæðlega! Það bara, ég byrst alveg við, ég var svona 60 og svona. Ása Álfi! Það taka hérna flokkilega og þessu flokkilega. Ég fann ekki líka eftir hvernig mér hittir að og bara en að ég veit ekki að það tækna því ég það taka snöðing á morgun og Fjóli, komið Sjóli! Nei, ok. Það innferir eða útferir? Það bara fínt, þá þeir byrta bara á morgun, þá bara allt klart ekki. Ha, það engin á þessu fýttu. Það engin á þessu fýttu. Fjóli, Fjóli, komið! Vitið Veit þær hvað er að? Hver á Sólveig? Þetta er ekki skipt þessi Hvað er að gera?